Уӕвджийӕ дӕр уалдзыгон дыргъдӕттӕ цас ныфсы хъуыдытӕ, рӕсугъд фӕндтӕ ӕвзарын кӕнынц адӕймагӕн. Мын ӕз рӕсугъддзинад уынӕм, уый зӕрдӕмӕзӕугӕ у. Уымӕн ма мӕнӕ Японияйы дӕр сакуровый сады нӕ вот ничем не отличается, афтӕ рӕсугъд мӕ афтӕ диссаг у мӕн аушы дыргъдон дӕр. Мӕнӕ уынын мӕджы атъами бӕлӕстӕ ис, алы диссӕгтӕ ис мӕ. Куыд горӕттӕн сӕрак, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын мӕ шы тыллӕг ӕркӕнынч хъӕубӕстӕ, хъӕуы адӕм сӕ тых куыстӕй. Уыдон-иу нын хӕларзӕрдӕ ӕрхӕссынч горӕтмӕ, базармӕ. Ӕмӕ-иу сӕ куы равӕрынч, мӕ-иу сӕм адӕймаг куы бакӕсы, уӕд-иу сӕм зӕрдӕ райы ахӕм джах тыллӕг-иу сӕм вӕййы. Мӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъынмӕ. Хъӕуты ахӕм мӕнӕ диссаджы дыргъдӕттӕ шы уа, фылдӕрӕй-фылдӕр шы кӕной, адӕмӕн сӕ зӕрдӕ шы райа, цӕмӕй тыллӕг кӕной, уӕйӕ кӕной, ласойӕ республикӕты арӕнтӕй иннӕ адӕм дӕр сӕ базоной сӕ диссаджы экологически сыгъдӕг дыргътӕ нӕм ис, хурӕфсӕст дыргътӕ. Ӕмӕ Хуыцау бирӕ тыхтӕ радтӕд хъӕуон адӕймагӕн фыд афтӕ зын куыст кӕнын чи мӕ усы зын куыстӕй сын дзӕбӕх ӕфтиаг сын суайы, хӕус амонд сын Хуыцау зӕгъӕд, нӕниз уӕд. Нӕхи бынӕттон хӕлцадон-хӕдзарадон продукт зынгӕ къаддӕр бынат кӕй ахсы азӕй-азмӕ нӕ базарады, уый канд хъӕууон зӕхкусӕг адӕмы цардыл нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй ӕндавы нӕ республикӕйы, нӕ горӕттаг адӕмы цардыл, нӕ хӕлцадон продукттӕй ифтонгадыл ӕмӕ уыимӕ нӕ адӕмы мӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадыл. Ныры дуджы ӕгас дунейы бӕстӕты фӕлхасгӕнджытӕм бонӕй-бонмӕ ӕвзӕры стыр домынад, цӕмӕй базарад уа фылдӕр экологион, сыгъдӕг хӕлцадон продукци. Нӕ республикӕйӕн адӕмӕн нӕ цард ӕмӕ нӕ сомбон баст сты нӕ хъӕутимӕ, нӕ хъӕууон адӕмы цардуавӕртимӕ. Ӕмӕ уый алы горӕты цӕрӕг адӕймаг дӕр хорз ӕмбары. Уый тыххӕй уыд нӕ ныхас не мбӕстаг историйы ахуыргӕнӕг Къуылыхты Мадинӕимӕ. Хӕцы дыргъдӕтты чи фыдӕбон кӕны, чи аразы ацы дыргъдӕтты, уыдонмӕ уӕлдай ӕркаст хъӕуы. Хо. Ӕмӕ ды куыд нымайыс, ерын ахӕм адӕмтӕн мини-техникӕйӕ дӕр баххуыс кӕнын хъӕуы, субсидитӕй дӕр, льготный кредиттӕй дӕр. Мӕ хӕцы фарстамӕ ды куыд кӕсыс, куыд горӕттаг адӕймаг? Ну, куыд горӕттаг адӕймагӕн махӕн дӕр ис афтӕ участок, частный участок, мӕнӕ частный хӕдзӕртты куыд вӕййы. Ӕз кӕсын ахӕм састӕй. Мӕнӕ горӕты цӕрджытӕ чи сты, алчидӕр дзы йӕ участок куы бакуса, нӕ техникӕйӕ. Багуыбыра, чи джы зелень сажы, чи пъамидор, чи джы картоф сажы, уыдоны ницы хъӕуы. Афтӕ уый тыххӕй мӕ дӕхи тыхтӕй дӕр дӕ бон у уыцы куыстытӕ саразын. Мӕ мӕнӕ махӕн дӕр нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ аразӕм уыцы куыст. Фӕлӕ мӕнӕ хъӕуты мӕ ахӕм стыр дыргъдӕттӕ кӕмӕ куыд рӕсугъд у, йӕ кӕрон ын нӕдӕр уынын. Уыдон, уыдон хӕрыны мӕнӕ интернетмӕ дӕр куы бахизай, уӕд гутонимӕ и нӕ гутонӕй мӕнӕ мини-техника. Вот можно центр какой-то сделать и в аренду вот отдать, цӕмӕй мӕнӕ усе посевной компаниятӕ куы уой, уӕд сӕ ракӕной мӕ бафидой кӕй у хӕусы центр кӕй уидженис предполагаемый, конечно, ӕмӕ уыдонӕн дӕр пайда, ӕмӕ ма зӕхкусӕгӕн дӕр пайда, уый тыххӕй ма фӕрӕвӕг уидженис йӕ куыст. Цы нысанӕг и нӕхи бынӕттон продукци? Мӕнӕ сӕрды нӕм уыдысты уыззытӕ. Ӕмӕ сӕ алцыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цыди. Уӕдӕ инжирмӕ-иу нӕ бавнӕлдтой, уӕдӕ шиповникмӕ нӕ куы-иу ацыдыстӕм шиповникмӕ, уӕдӕ мӕнӕ атъамитӕ, фӕткъуытӕ. Мӕ иууылдӕр, ну, восторженные отзывы и как вкусно, и как ӕмӕ айдагъ дыргътӕ нӕ, фӕлӕ ма цы консервтӕ саразай, уыдон дӕр сӕ нахуыр хӕрзадмӕ джах кӕсынц. Ӕмӕ ма ноджы хъӕуы бахахх кӕнынмӕ, махӕн экологически чистые они. Мӕнӕ афтӕ. Вредный производствотӕ нӕм офтӕ ницы ис. Нӕ бӕстӕ у, ну, вот богом выбранное место, где вот чистый воздух для людей, природа отличная. Хорз нӕ уаид мӕнӕн иу соковый мини-завод куы уаид мӕнӕ хӕцы персикты, атъамиты соктӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр Костачкови нӕм цыдӕриддӕр ис, уыдон нӕхи соктӕ куы уадзиккам. Хӕйдӕм куыд кӕсы ахӕм хъуыды? Уый у диссаджы джах хъуыды, пайда хъуыды, уый тыххӕй мӕ в здоровом теле здоровый дух. Сывӕллӕттӕ куы хӕрой бынӕттон продукцийӕ, экологически чистый, уӕд сты нӕниз. Ӕмӕ мӕн ныфс ис, мын ӕрын путь осилит идущий. Шыдӕр нӕм сырӕзт именно консервный завод Пастиладжы бахордтон. Бахастой сӕ нӕ студенттӕ. Ӕмӕ Мадина Зауровна, мы вас хотим угостить, мӕ сӕ къухӕусы еттӕ пастила конфеттӕ. Мӕ уыдысты тынг дзӕбӕх. Соковый завод в трехлитровых банках иу цӕ вӕй кодтой садиктӕм, вӕй магазинты дӕр-иу уыдысты мӕ иу цӕ садиктӕм дӕр. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ сывӕллӕттӕ сыдысты садикмӕ, мӕ иу сын ахӕм банкъотӕ дӕр. Кӕсӕй уыдысты, уый нӕ зыдтон, мӕ хъус нӕ дардтон. Бынӕттон соктӕ уыдысты, фӕлӕ сывӕллӕттӕн уый у нӕмӕнг. Ноджы ма мӕ иу хъуыды фӕнды зӕгъын, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ. Детей надо приучать к труду, хъуамӕ зоной архайын зӕххимӕ, чи дидинӕг ныссадджын, чи петрушка ныссадджын, чи картоф ныссадджын, чи авокадо для эксперимента кӕнӕ дисты ныссадджын. Мӕ хӕусы трудовой обучение кӕй ахаудта скъолатӕй. Мӕмӕ уый тынг ӕвзӕр кӕсы. Уый тыххӕй мӕ уый у сомбон, зӕхх кусӕгы сомбон. Агрономы профессия, чи зоны, исчи бауарза мӕ ашӕуа, чи зоны, Мичурин нӕм фӕзына, дыккаг Мичурин. Уый тыххӕй мӕ цыдӕр ныссажын ӕмӕ схӕссын кӕна, уый дӕр у ног сорт хӕусы эдӕн растенийӕн. Ерын ма мӕнӕ афтӕ дӕр зӕгъӕм, мӕ нӕ хъӕутӕ нӕ сомбонӕн, нӕ адӕмӕн, нӕ не нӕниздзинадӕн цы тых дӕттынц, мӕнӕ ахӕм дыргъдӕттӕ, мӕнӕ нӕхи фосдард, мӕнӕ ахӕм цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ дыргъдӕттӕ, мӕнӕн цас ныфс дӕттынц, мӕнӕн нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цас ӕнӕниздзинад мӕ адӕмӕн дӕттынц. Зӕй хъуыды кӕнын мӕ мӕнӕ девяностый азты фӕстӕ мӕхи фыццаг сарӕзта гыццыл куы сабыр ис. Ацыди мӕ Тъбеты байдыдтой тауын мӕнӕу, это пшеницу. Байдыдтой йӕ тауын мӕ вертолет вӕццӕгӕн мӕнӕ военныйты вертолет ратахти ӕмӕ ма цынджы кадртӕ систой. Зӕхкуысты хъуыддаг ӕмӕ тыллӕг ӕмӕ мӕнӕу кӕнын это вот экономическая безопасность. Цӕмӕй дӕ къуымӕй дӕхи хӕринаг райсай, дӕхи мӕнӕу райсай, кӕд высший сорт нӕ уайы кӕрзыны, уӕддӕр ӕй бантауай ма йӕ бахӕрай. Дӕхи хӕрзад. Дӕхи хӕрзад. Дӕхи хӕрзад кӕрзын. Ӕмӕ мӕнӕн блокадӕтӕ дӕр куыд экономический блокады алыгъуызон нӕ фӕлвӕрдтой нӕ сыхӕгтӕ. Нӕ хеуӕттӕ райстой ӕмӕ кӕмдӕриддӕр уыдис, уӕд ма колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕй цыдӕр хӕйттӕ баззадис, афтӕ мӕ райстой ӕмӕ скӕрзын кодтой. Мӕ мын ӕнӕ хлебокомбинаты диссаджы кусджытӕ уӕй кодтой. Фермерӕн стимул куы нӕ уа, пайда йӕм куы нӕ цӕуа, уӕд сӕмӕ кусы. Ну, я, это напрасный труд. Сатихъары хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Мераб нын радзырдта, хъӕууон цӕрджыты куысты уавӕрты тыххӕй ацы хъӕууон администрацийы скодмӕ цы цалдӕр хъӕу хауы, уыдонӕн сӕ хӕдзарадон архайд у бирӕфарсон, кӕнынц дыргъы, халсӕртты ӕмӕ фосдарды куыст. Бынӕттон базарадмӕ ӕрвылсезон ацы хъӕуты зылдӕй цӕуы бирӕ дыргъ ӕмӕ халсӕртты урсаджы продукци. Афтӕмӕй ацы ӕввахс хъӕуты зылды нӕй ӕмбӕлон техникон ифтонгад, цӕмӕй рӕстӕгыл сӕ сезонон, уалдзыгон, тауӕн, агротехникон ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ куыстытӕ бакӕной рӕстӕгыл, ӕвӕстиатӕй. Хъӕуы хӕдзарады ис мын ахӕм рӕхӕцин азылдтӕ сӕ федтат, ис ахӕм свиньятӕ мӕ кусынц. Сӕ цӕхӕрадӕттӕ кусынц, быдыртӕ кусынц. Уӕдӕ хъӕуын хӕдзарады ныр хъӕуын адӕм сӕ фылдӕр уымӕй цӕрынц. Цӕмӕй исты бакус, исты кӕм тыллӕг ӕркӕнын байдайынц. Фӕлӕ ми дзис уымӕ тыллӕг кӕнӕн байдайынц. Се мын ахӕм дзис ма хӕдзӕрттӕ дзис абон дӕр сӕ дзурын ма сӕ пъадвӕлттӕ сты сӕ фӕткъуытӕ. Астӕккод мадмӕ гӕсгӕ раздӕр мӕ хъуыды кӕн ма цалынмӕ мӕнӕ сесе рӕстӕг уыдис, цалынмӕ пока нӕ ныппырх ме номмӕ бахмӕстӕ быдыртӕ уыдис. Мӕн ӕрмӕст иу быдырӕй райстой, ӕрмӕст фӕткъуы райстой 200 тоннӕйы райстой, ӕрмӕстдӕр иу быдырӕй фӕткъуы. Гъе афтӕ хицӕн хъӕуы уӕд иу 30, иу 50 тонны ӕрмӕст амӕдзи содихъары. Афтӕ мын хелчо дӕр кӕмдӕр тынг тынг кусынц, именно сӕ цӕгъра тынг кусынц, афтӕ кусын кӕнынц. Уым дӕр ӕрцӕмбӕлӕн Зазы хъӕуӕй дӕр. Мӕ сӕ цӕуӕттӕ бакусынмӕ, мӕ фӕстӕмӕ цӕмбӕлынц. Иу сӕдзӕдӕс сӕстонтыл хечӕудзӕнис. Иу иуӕндӕс афтӕ кӕд уын цӕгдмӕ чи кусы, афтӕ чи кусы мӕ цӕгдӕр кӕмӕ бамбайда дыргъ бирӕ. Мӕ мӕнӕ ласын байдан чи кӕйдӕр афтӕ мӕнӕ Зазы хъӕмӕ дӕр заласын байдан, сон мӕ Зазы хъӕмӕ дӕр афтӕ куыд мӕ сӕ колдзи куыд абожнӕ. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ дыууӕ ашик, ӕртӕ ашик банан къоппыт сӕнывӕр, Мӕ дыууӕ шоколасын байдайынц. Таможня сӕртыл сын нӕй. Таможня сӕртын цӕмӕн даже колосай мӕнӕ уже дӕсяшек юнг. Вӕдта уже фӕрсынц. Куыд, цӕмӕ, дӕсӕвӕй кӕнӕм мӕ Одон та сӕ мен кӕй ласын байдайынц, уый офта дыууӕ къопп, ӕртӕ къоппы. Мӕнӕ сӕ лосынмӕ хӕстӕджытӕм мӕ хиуӕттӕ сӕ лосынмӕ сӕ мӕнӕ лосынмӕ сӕ. Иугӕндзон газель куы ласай, уӕд та стыр фиддӕнтӕ хъуамӕ бафидай. Иугӕндзон газель куы ласай, мӕн дын астӕккӕ мӕ бон прямой дзуапп нӕ раттын, фӕлӕ афтӕ хицӕн уыцы газель цы ласай, уӕд дӕ нихӕргӕ фылдӕр цӕудзӕн суйтъомбожняй. Мӕнӕт пайда нал. Мӕцӕ пайда официально ростошто куы декларация куы скӕнай официально. Ӕндур мӕн олохам оғдӕ садзин мӕ даже сӕ таможня дӕр ватсына. Ӕппӕты фыццаг мӕнӕ хацы продукци вӕййын байдайы нектарин адӕми, афтӕ нӕ? Адӕми уыцы цалдӕр Адӕм тыхсынц кӕм сӕ среализация кӕной, ма махай тыххӕй дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Реализация тыххӕй мӕнӕ кӕй куы ракодтон мӕнӕ нектар цалдӕр соттӕ софтӕ сисам атомина, мӕнӕ ӕркӕнӕн байдайынц мӕ бирӕ хатт афтӕ вӕййын байдайын мӕ просто лосынц мӕ софтӕ, ну основном мӕ зарод цӕмӕй сӕ хъуылай. Ena махам исты куы мӕнӕ скуыстона присо бакодтой кацерный завод. Мӕ кацерный завод дӕр куы куыстон, ӕвӕд мах иурӕстӕджы тымбыл кодтой мӕнӕ фыццаг цыдӕр сбӕзза. Уымӕ райдайдзыстӕм исынмӕ сӕвдӕр исдзыстӕм, фӕлӕ ну ӕвӕццӕгӕн нӕ нӕ фӕкой. Фӕткъуы истой, фӕткъуы истой, ӕндӕр суммӕ мӕ мӕн адӕм ластой мӕ, ластой. Уый фӕткъуы фӕластой, уыдон сӕрдӕ хӕлдар нӕ уыдысты. Уымӕ мӕ сфарстон мӕ мӕн ам уыдон мӕн ацы комӕй уыйас фӕткъуы ца, уый хӕл нӕ уыдысты. Иу цастон ацыдаид ацы комӕй. Хайерын Ендын афтӕ мӕхӕдӕг афтӕ мӕ мӕхӕдӕг нылластон мӕ ма дӕр абон дӕр мӕнӕ лӕппу дӕр дзиуасан лӕппу цалдӕр рейсы кодта. Дзӕвгар нылластой. Афтӕ хицӕн рыбон дӕр цыдис фӕткы. Мӕхӕд алы бон дӕр сӕм цыдис. Хъӕуӕй уыйгӕ нӕмӕ Дменисӕй Содикъорӕй Хелча иу фондз-авд машинӕ ма ныццыдаид. Ӕмӕ дам цы хатдзӕг и, цы дзы хъуамӕ фӕива, гыццыл аргъ дӕр хъуамӕ фӕива хуыздӕрырдӕм, ӕмӕ рӕстӕгыл сын сӕ фиддонтӕ фидой. Елена, я аргъ хормӕ гӕсгӕ, аргъыл истой, ночат хуйнафта мӕнӕ бене кӕдувӕн бен судун уцфат гисту падали сапхин, падали софта мӕнӕ бинец бинек офта сӕсхунам. Мӕ истой ивендесун, мӕ офта ко баномӕ ко хъуыды кӕнӕм. Уыцы фӕткъуы мӕнӕ бирӕ уыйас нӕ зоны, фӕлӕ уыцы фӕткъуы фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Ма хъӕуы хсӕдын, ибырын къахын хъӕуы. Стӕй ахӕм хостӕ, ахӕм препараттӕ сты, мӕ фӕлӕ сты туджы аргъ. Мӕ уымӕ куы нӕ бабрах кӕнай, мӕ та зойгӕ не ркӕндзӕнис. Ме нуц расхуыдтӕг банымайа, уӕд афтӕ хъӕз уыд ӕндӕр сомдӕр исты уый. Ницу, фӕлӕ цӕмӕ фӕлтау фесӕфон бомбиа. Уый дӕ гыццыл кӕмдӕр. Хъӕуын адӕм хӕдзарӕн ӕххуыс у. Хъӕубӕстӕ ирон техникӕйы та куыд рӕвдз вӕййынц? Техникӕ ностӕккӕ зӕгъдзыстӕм ӕмӕ нӕхимӕ дӕр уыдис иу рӕстӕджы арендон техникон ӕмӕ у тынг слабо. Уымӕн ӕмӕ ерын мӕнӕ кӕс мӕнӕ родӕджын дыргъдӕттӕ нӕ фӕлладӕттӕ. Емӕ тагъд ужевдзенис хосгӕрдӕн дӕр тагъд уыдзени хосгӕрдӕн. Ис адӕм, кӕс адӕм ма исӕн, фос дарынц, фосы куыст кӕнынц. Сӕ кӕрдын байдайынц. Мӕ дзы ис лӕвын байдайынц, цӕмӕй сӕ бафснайой, сӕ хос бафснайой. Удхӕй хъӕуы трактор пресс кӕны хуыйны. Мӕ ам никӕмӕй. Хъуымӕ ӕрбарвитой агросервисӕ хъуымӕ ӕрбарвитой, мӕ уочердӕ лӕвын байдайынц, абон уымӕн пресс кӕны, уымӕн пресс кӕны, уымӕн пресс кӕны. Мӕ хохсомӕ кувӕг уыдаст. Хохсом дӕр уӕхион кӕны, кӕмдӕр къӕбзор ӕвӕрын байдайы, кӕмӕн сӕфгӕ фӕкӕнын байдайынц. Техникӕйы хабар нӕм у тынг слабо, тынг слабо. Мӕнӕ пырхгӕнӕн техникӕйы хъуыддаг та куыд вӕййы байдайӕм? Пырхгӕнӕн техникӕйы хъуыддаг, то есть мӕнӕн кӕмӕндӕртӕ лӕппутӕм сӕхимӕ ис, чи курсгӕ бакӕнын байдайы, ӕхцон бапырх кӕнын байдайы, чи кӕмӕндӕр йӕхӕдӕг балхӕдта исын, алыгъуызон дӕр вӕййы кӕнти мӕнӕ аппараттӕ сты, пырхгӕнӕн аппараттӕ, бочкатӕ сты, 200-литровый бочка, 300-литровый бочка, уля бакодта ток, уымӕй пырх кӕнын байдайы, йӕ дыгъдӕттӕ пырх кӕнын байдайы. Ды уый зӕгъыс, ӕмӕ мини-техникӕ дӕр адӕмыл хӕнынц сабыргай, нӕ? Мини-техникӕ адӕм сабыргай хӕнынц. Зоны соцӕттӕлӕгӕ куыст кӕныс мӕ дӕн, ну техникон никуыд дын кӕн, никуыд ӕлхӕн, дӕн техникон то хъӕу у куы бадукъан бафидой хцо. Ме зоны мо бон су мин дӕбон ӕртос парфунзоз мӕуце агрегат балхӕдтам сӕ сабыргай сабыргай йӕхуыдтӕг уже йӕхуыдтӕг пырх кӕнынц. Куыд хъуыды кӕныс, хъуамӕ ахӕм центртӕ нӕм махмӕ ма торговый центр кӕм и, балхӕнӕн, адӕймаг бацӕуа мӕнӕ искуыдӕм дард ацӕугӕйӕ, бынаты гъӕдджын хус балхӕна йӕ дыргъдӕттӕ. Хӕлдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Хъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ мужмӕ зӕгъын, бирӕ адӕм уыцы хос бирӕ адӕм ӕлхӕнынц, кӕцы адӕм даже куы нӕ бапырх кӕнай, хотя бы мӕнӕ ӕртӕ пырх куы нӕ баййафа, ду фӕткъуы не ркӕндзынӕ, никуы дӕр кӕндзӕн. Мӕ зын дзурын мӕнӕ ӕртӕ пакеттӕ, мӕнӕ иу ӕртӕ пырхы. Фӕлӕ цӕг цӕмӕй фӕткъуы ӕркӕут хӕдӕ, иу авд пырхы тӕрхъуа бакӕнай, авд пырхы. Ис горӕты магазин. Ам нӕм горӕты дӕр ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр кӕс уыцы магазины хабар дӕр куыд у. Йе фылдӕр уыцы дыргъы куыст чи кӕны, уӕд фылдӕр ам им гыццыл дыргъ кӕмӕ мын ныхасӕн ӕфсӕртӕ мын ӕмӕ дӕсымӕ ссӕдз ёсек ӕрцӕудзин кӕнӕ цалдӕр ёсек ӕрцӕудзин. Суй гӕн мӕ мондӕр бахӕмӕ гыццыл хуз бахӕм гыццыл партия ис, фӕлӕ стыр та чи студ фылдӕр хӕнц фалйа джазы хъӕу. Ноджы ис ахӕм адӕм, уыдон ӕлхӕнынц къӕбӕрдайы. Но цӕ тыххӕй уым сын зонгӕтӕ ӕмӕ сын дзуапп дӕттынц. Мӕнӕ дын хос, мӕ дзуапп дӕттынц хосыл. Что дӕдӕг нӕ фесӕфдзӕнис. Мӕ фылдӕр охӕм дӕм уыргӕ дӕр лосын байдайынц, джазы хъӕу дӕр лосын байдайынц, цӕмӕй сӕ дыргъ куыд охӕм дыргъ уа. Хъӕууон цӕрӕг дыргъдӕтты куыстгӕнӕг адӕм ныр дыууын азы дӕргъы домынц, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа иу къаннӕг нырыккон технологитӕм гӕсгӕ согтӕ уадзӕн минзавод. Нӕхи бынӕттон продукцийӕн уӕлдай аргъ йӕ гъӕдӕн дӕр ма йӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн, рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ уый тыххӕй дӕр зӕгъ, цӕмӕй нӕхи дыргъдӕттӕм гыццыл хъусдард фылдӕр уа. Нӕхи дыргъдӕттӕм, растӕй зӕгъут, хъусдард хъуамӕ фылдӕр уымӕн ӕмӕ нӕхи дыргъдӕттӕ зоны цӕмӕн дӕхи у, зоны цӕмӕн дӕ бӕлас у, куыдӕй бапырх кодтой дӕргъвӕттӕ нӕ пырхӕн не рзадзе, фӕлӕ дӕ фӕлӕ бирӕ хуыздӕр сты. Нӕ сывӕллӕттӕн дӕр мӕ, нӕ сомбонӕн дӕр мӕ. Зима афтӕ кой мӕнӕ консервный завод дӕр ма афтӕ куыстон. Мӕнӕ завод кӕнц мӕ хотя бы нӕ сфӕтӕн дӕр суг аразуй суг. Ӕз уымӕ хуыздӕр. Озмӕ натрони сугӕттӕн назуй. Фӕлӕ ин абон рӕстӕг афтӕ у, фале дӕр алкӕцӕй Иу мини заводӕн ӕвзӕр нӕ уайд мӕнӕ республикӕйы. Мӕнӕ мӕнӕ худын дзурын эре бацӕмӕн нӕ дессаттӕн мӕ Иу дӕр ис сӕ привозной фӕткъуы нӕ. Мӕ привозной фӕткъуыйӕ мӕ сокӕй нӕхи бынӕттон продукци хуыздӕр. Уымӕ ӕз дӕр хӕдзурмӕ нӕхи бынӕттон продукци, уымӕ у бирӕ хуыздӕр, мӕ бирӕ къосестӕ дӕр. Мӕ ацы хъуыддӕгтыл хъӕуы кусын, хъӕуы хӕдзармӕ хъӕуы гыццыл хъуымӕ ӕркӕсын, хъусдардӕм хъӕуы. Ноджы сӕ хъуыддаг дӕр бирӕ чидӕртӕ змӕлынц, бирӕ чидӕртӕ, фӕлӕ йӕм хъӕуы ноджы хъӕуы ӕркӕсын. Стӕй ма дзы Чиркӕнын байдайдта лӕг, уый дӕр афтӕ куы сисӕм. Мӕнӕ республикӕ, цъусыстӕм, гыццылыстӕм. Берӕ нуд нӕхицӕн ӕстӕ зӕгъӕм нӕ. Цас къумайы кӕнай Чъребай фӕткъуы. Ну, никуы давай кӕндзӕ, уый мӕ мӕ Хуыцау нӕ ноджы Хуыцау зӕгъӕт мӕ бирӕ мӕ фылдӕр фӕлӕ ну ном нӕм нӕй нӕм уыйас нӕ ласери нӕй. Збитцы уыйас нӕй. Фӕлӕ мӕ сын койт уыцы этташлуысын ӕнцондӕр уаласын мӕ сӕ фале фӕлӕ бирӕ чидӕртӕ жуй фалӕ мӕ ласиккой. Цӕмӕ сӕ дыгой къуптӕ, ӕрхой къуптӕ, цӕмӕ сӕ хъуызын кӕнынц. Ну, что фале. Ӕз битар хуыздӕр вӕттӕгон змӕлы. Ам дӕр ис адӕм, кӕцы адӕм ам дӕр вӕй кӕнын байдайынц, горӕт дӕр вӕй кӕнынц. Фӕлӕ сабыргай вӕй кӕны, сабыргай цӕуы. Хъӕутӕ сабыргай-сабыргай афтид кӕнынц. Афтид цӕмӕ кӕнынц? Уымӕн кӕнынц афтид мӕ дзы уыйас нӕй куыст. Хъӕуы хӕдзоны куыст чи кӕны, уыдон та сты мӕнӕ ис адӕм, кӕцы мӕнӕ мад ис, базадысты зӕрӕдтӕ, мӕнӕ кӕцытӕ мом сты мӕ кусынц. Маладуйтӕн абон сӕ фылдӕр ам нӕй. Аргизӕр мӕст мӕнӕ фтӕстӕ мӕст ӕсты ес уый. Уавӕртӕ хъуамӕ саразӕм, гыццыл, цӕмӕй нӕ кӕд фӕнды мӕ хъӕутӕ мӕ размӕ рацӕуӕт, хъуамӕ уавӕртӕ саразӕм. Цогӕдӕр цовӕртӕ, цогӕдӕр хъуамӕ хъӕу, хъӕу цӕмӕй у хъӕу? Хъуамӕ фӕндаг, хъуамӕ рухс, хъуамӕ дон. Уыдон хъуамӕ безоты, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй, уыдон хъуамӕ тыхсай. Ерманӕй мӕн ацы ныхас цӕуы 2005 азы газификацийы тыххӕй ныхас цӕуы. Кӕд уыцы хъуыддаг сырӕза, уыцы хъуыддаг газификаци сырӕза, уӕд цӕд уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ, мӕнӕ цӕлдзурӕм абон, уый ноджы размӕ цӕудзӕнис, фӕлӕ мӕнӕ сӕ тыллӕг черкӕн бада цадӕм кусынц, уыдон дӕр ена сисӕм мӕнӕ контроль заводӕй. Афтӕ куы мӕнӕ цӕгдӕр мӕнӕ кусӕг годистон мӕсен нӕсен ин Окыстомӕ лӕууыди, мӕ уыдон дӕр ӕттӕн сыфхӕрӕстӕм гӕсгӕ куыстуймӕ. Эй, нобун дӕр мода сӕ подвалти фӕткутӕ. Цӕмӕй реализация кӕнуй сӕ фӕткутӕ, сӕ тыллӕг ӕркодтуймӕ, сӕ подвалти ма уый, мӕ састурге ма хӕсмӕ фӕстӕмӕ мыдӕй ма колуй фӕлӕсӕн. Цӕмӕй реализация уа. Фӕлтау ордӕ цъус гыццыл дӕр ӕтмӕ загъта, мӕнӕ мӕм ркодтон, мӕ тыллӕг мӕ бацыдис. Реализация скодтон. Мӕ гуызырмӕ дӕр цумӕ та фидӕн ужройдта кусы. Өстөр базар, вен бойда сабат кусагу. Мӕн мӕнӕ кӕй дзурут нӕ. Офта сӕн цӕм бойда. О мӕн аргезе, хъӕве бирӕ вен бойда. Садихъар, Хелчо, Дменис мӕн оцы хъӕутӕ бирӕ ласын цӕттӕр. Исӕм тыллӕг мӕ сӕттӕр. Мӕ мӕнӕ кӕй дзурут. Гыцстыр базарды кӕцум дӕсым брот нӕ фог кӕны. Е нофта нӕ хӕцӕр бойда. Мӕн офта зӕххӕтӕ сты сӕ товар. Ёшхтӕры вӕрын байдайынц. Офта зӕххӕтӕ лвӕрдысты. Къӕвда куы уара, уӕд уым никуы лӕудзынӕ. Мӕ афтӕ уым дӕр ис адӕм кӕсынц, уынынц, хъӕуы дзы цъылӕй уавӕртӕ хъӕуы саразын. Код уынидзун нӕ дзуры хур, мӕнӕн бацӕттӕ ме дӕ чекырцады фидфӕн. Уавӕры сараз, едырх кӕм лӕвӕра, фыццаг зукъомӕ ветеринар хуызӕн дӕр едырх лӕвӕрдта, уже куы рбацӕт рӕсугъддӕр, сыгъдӕгдӕр малыппӕттӕ. Ацы азмӕ гӕсгӕ фӕндтӕ нӕм бирӕ ис. Хуыцауы фӕрцы кӕд ныса Мӕ сӕ сабыргӕ-сабыргӕ хъуамӕ хӕст кӕнӕм ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бӕргӕ афтӕ куы олыппӕт ӕнцон нӕу, фӕлӕ хъуамӕ царды хъуыддаг тох. Царды нӕ куыннӕ тох кӕнай, уӕд ницы сараздзӕ бынтондӕр мӕ. Мах дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй хъӕубӕстӕ дӕр цъус размӕ цӕуой, дӕгъы куыст дӕр кӕной, фосы куыст дӕр кӕной. Чи кӕм кусы, главный сты куысты бынӕттӕ. Куысты бынӕттӕ зын кӕмдӕрты куы уӕд цӕмӕй хъӕутӕ уыйас ма афтид кӕной. Нӕ сомбон талук нӕ кӕстӕртӕй, нӕ кӕстӕртӕ мохмӕ кӕсынц. Мӕ мох цы ныууадзӕм, уыдон дӕр уыцы хабӕрттыл тох кӕнынц, уыдон сӕ дортӕ кӕной мӕ сӕ хуыздӕр, хуыздӕр кӕной. Нӕ хъӕутӕ афтӕ мӕнӕ ӕнӕбон цы уавӕры мидӕг сты, ӕнӕбон ноджы ма зӕгъон, уымӕн ӕмӕ дзы фӕсивӕд абон ес бирӕ ис. Хуыцауи дӕр мӕн ӕцӕгӕн Хуыцауы фӕрцы мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сабыргай-сабыргай ӕцӕгӕн цъус цъус фӕйддӕр уыдзӕни, фӕ мӕ саламӕн дзӕбӕх ӕцӕрӕздӕх Уастырджи фӕдзӕхстӕ. Ам фӕсивӕд куыд хъӕуы фӕсивӕдӕй, хъӕуы фӕсивӕдӕй мӕ нӕ сомбон та хъуамӕ уа уыйас хъуамӕ саразӕм гыццыл, цӕмӕй нӕ сомбон кӕстӕртӕн дӕр хуыздӕр уа, нӕ сӕ цард дӕр фенцондӕр уа. Удхъӕ кусын, удхъӕ фыдӕбон кӕнын, алчидӕр мӕнӕ кӕм ис, мӕ цы бынаты ис. Уыцы бынаты хъуамӕ, дӕ бынаты куыд хъуамӕ ӕрмӕст хъуамӕ кӕнай кусгӕ. Афтӕ нӕ мӕ мӕнӕ ӕрмӕст спортмӕ бадмӕ, уымӕ ницы абон дӕр худын. Хъуамӕ дӕ хъӕуа базон, дӕ хъӕмилӕг цӕмилӕг, мӕ дӕ бон цас у, уый ацы хъуамӕ разай. Мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕртыл дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ нӕ нӕ цордут хӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр куы нӕ хъуыды кӕнӕм цорозӕнӕт. Уыдон хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сӕ сомбон расулмӕ дзӕбӕхмӕ гъдауджынмӕ мохӕ мӕнӕ зонӕм сарозӕстӕм куыд федтон, куыд федтон, фӕлӕ уыдон дӕр цъухъуымӕ хотьобе. Абон дӕр та ноджы ма зӕгъы, мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ, фӕлӕ зӕгъта зонынмӕ, уыдон дӕр сты нӕ сомбон тыххӕй, уыцы тохы быдыры. Мӕнӕ сомбон уыдзӕн рӕсугъд дзӕбӕх. Кӕстӕртӕ бирӕ куы Ирыстоны, уӕд Ирыстон розмӕ цыд. Рӕстӕг ӕмӕ цард ӕвдисынц, куыд егъау актуалон нысаниуӕг ис нӕ райгуырӕн хъӕуты сомбонӕн, нӕхи бынӕттон дыргъдӕттӕн, зӕххы куыстӕн, фосдардӕн, ӕгас адӕмы царды уавӕртӕн, цӕмӕй нӕ базарады фӕстӕмӕ ӕмбӕлон бынат ӕрцахса, нӕхи экологион сыгъдӕг хойраджы. дыргъты, халсӕртты, урсаджы, фыдызгъӕлы продукци, уӕлдайдӕр ныры дуджы. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнг у программон паддзахадон системон, материалон ӕххуысад нӕ хъӕууон хӕдзарады, зӕххы куысты, дыргъдӕтты, ма цы хицӕн сӕрмагонд хӕдзарадты хицӕуттӕ кусынц, уыдонӕн, арендатортӕн, фермертӕн.